Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Matthew 6, versikulo 33. Ipangpangro na yukit di abirukan ti pagarian na, kantong palan ti pagayatan na, kat itid nanto amin akasapulan nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kaya't ko nga ipakaamo kada kayo nga intong Domingo, o may ni Apo Padi dito yung kapilya tayo. Iso nga ibagayo kadagiti dadakkel kan kakabagyan nyo nga umay damat makimisa. Ma'am, apay ka di masapol nga umay tayo makimisa. Agsipod na dahi tati pagrebangan tayo ka ni Apo Diyos. Anya ti aramiden tayo iti misa, ma'am. Iti misa, umay tayo agyaman kan agdayaw ka ni Apo Diyos. Kasta ka di, ma'am. Ibagak ka dananang kantatang ko, ta umay kami mat makimisa. Ma'am, no ka di makimisa ka? Ada ka di mat anghel? Iti simbaan wenno kapilya, masigurado nga da anghel, uray saan tayo ang makita. Agdaydayaw damat ka ni Apo Diyos. Imbaga ni Miss Cruz, nga umay kanu ni Apo Padi, kat mapantayo kanumot makimisa. Ay, makitan to numakapan kami. Taadda isamsambut mi at trabaho. Masapol ang mapantayo Sagpaminsan laang mat. O sige, makitan to, anak ko. Agpaiso, nanang. Nakaragrag sakak, no adda kayo mat ijay. Sige, umayak to. Imbagayo ka di kadagiti dadakkel yung addan tumisa? Wen, ma'am. Addaman damagak, ma'am. O, anya day taboy. Apay ang masapul nga awatan tayo ni Jesus. Agsipod ta imbaga ni Jesus at umawat kanya kat maaddaan iti agnanayon abiyag. Kaya't mo ka di ti maaddaan iti agnanayon abiyag? Wen, ma'am. Ma'am, mabalin ka di agatangan ti agnanayon abiyag? Saan ang mabalin agatangan ti biyag nga agnanayon? Ti kinalintag kan panangaramid iti rumbang, ti mangitunda iti tao iti agnanayon abiyag, babaan ka ni Jesus. Imbaga ka din ni Boy nga umay ka no jay padi ijay kapilya? Imbaga na idegal man. At damat ngamin isamsambut tayo at trabaho. Oray di anak ko. Isumot imbaga na. Adakan ka, numapan ka. Da kami, inton maminsanan. Ado pa'y matial daw. Sa bagay, umay tumanin jay padi. Wen. Ay, sang kaulit ni Boy. Katapno lang agsardang. Imbagaklat na mapanak. Kaya't mo asawan? Nagwan ka ngam saan ka amapan? Ay, kaslakastan Ay sus, pinangnamnamam di ubing ngam saan ka amapan? Marengrengak mat ngaminan. Ninanang monton ti sumurot ken ka amak timisa. Apay ano adda misa? Kat basit ti lalaki amapmapan. Saan ko nga rod amasango? Kasanungay, no adda kidawon nyo ken ni Apo Diyos. Kat ibaga na asaan kayo amasango. Kaya't yu kadi? Ay, saan Ikararagan daktulangan. May mayat mutlaang no umay kayo, tatang. Ti pagaryan ti langit. Kat saan aparalaang kadagiti babae. No di kat para mutlaang kadagiti lalaki. Ado nga rod ti trabaho anak ko. Mabiit laang matimisa. Isu amapan tayo makimisa. No awatan tayo ni Jesus, masapul ang nadalos ti puso, napnuan panagtamad, kan respeto. Ma'am, tinadalos ka di apuso, ti mangipakita iti panagdayaw ken ni Apo Diyos? Saan akayat ni Apo Diyos ti puso anapnuan iti kinadakas? Ngam si dadaan ang mangawat iti tao nga agbabawi ken agbalbaliw. Uray agbabawi,
no saan nga agbalbaliw. Awan serbina, ma'am. Agpay suday ta, boy. May mayat matlaeng, no ti panagbabawi, kat mapakuyugan iti panagbalbaliw. Ti madi nga ugali, kat sukatan iti nasayaat nga ugali. Addaman pa'y damagak, ma'am. Anya ka di pa'y dayjay, boy. Adda ka di pagilasinan, no ti may sa atao kat adayo ken ni Apo Diyos. Mabalin tayo ako naan nga adayo ti may sa tao, no daytoy kat masadot, wano ipaidam na ti sangkabasit nga oras na kani Apo Diyos. San aya nga no dapat patgam iti biyag, kat kanayon nga adda ka kuma iti sibay na? Wan, ma'am. Kastamat ka ni Apo Diyos. Kaya't na akanayon tayo akasao, babaan iti panaglualo kan panakimisa. No aramidan amin dagitoy, kat tungpalan dagiti bilin na, kaya't na asawan, asidag tayo ka ni Apo Diyos. Kaya't yu ka di ti maadaan iti agnanayon abiyag, tatang, nanang. Anya ka di maninday ta asasawam, anak ko. Damdamagag, no kayat yu ti maadaan iti biyag nga agnanayon ijay langit. Asino nga iti madi iti agnanayon abiyag? Isu nga umay kayo makimisa, tapno maaramid tayo ti pagrebangan tayo ken ni Apo Diyos. Ado, mati amom si ka nga ubing. Ubingan ka. Ngam kunamlan nagadal ka iti Biblia. Kuna ni Miss Cruz, no awatan tayo kanaw ni Apo Jesus, kantong palan tayo ti bilin ti Apo, maragsakan ti Diyos kada tayo. Ne, apay boy, dandanin ti misa, ngam ada ka pay laang di tiruar ti kapilya. Apay adi ka pay laang umunag. Urayat da nanang, ngam awan da pay mat. Mangrugin ti misa, Sigurado ka kadi nga umayda. kastamot ti kunada itay, ma'am. Umunaak ka no, tas umarunudan to. Sige, umunag kakit din, tamang rugin ti misa. Mabalindala tamot ti umunag, no naladaw daman. Kunayo nga umay kayo makimisa, ngam saan kayo mat nga imay. Nabannog kami nga rod, tanapan kami nagbalitok. Si Kangay, ada ka din na alam ijay, abalitok? Adda ngam inala jay anghel ko, kat impan na ijay langit. Dano nagtusadyay, gamang ko ijay langit. Masiguradom, amadanon mo ijay langit? Wan taimbaga ni Miss Cruz, at imayat nga aramid dito'y rabaw ti daga, kat gamang ama italimang sa dilangit. Awan serbiti kinabaknang, uno adu asapol, tasaan mutlaang ama itugot ijay langit. Kasla naunag ti pampanunuta ma. Apay ka di. Pampanunutak nga rod, tinaibaga ti anak ko. Ni Boy? Apay, anya timbaga na. Ti kano pagilasinan nga adayo ti tao iti Diyos. Kat no daytay masadot ang makisaokan ni Apo Diyos, babaan iti kararag. Naibaga na dayta. Ay, sapay no dadumagat kasidjaya. Uray siya nga rod. Taipang pangrunak mo ti agsapol iti pagbiag. Adda madlaw ko ijay anak mo. Ubing, ngam adot ni amuna. Amin nga ibaga jay maestrana, kat ibaga namot ijay balay. Sapay saan mo a pinagustuhan, idi imbaga na nga kayo makimisa. Wen nga rod, nadlaw ko anagliday. Umay manan ni Apo Padi. Alukuyin nyo dagiti dadakkelyo nga umay da makimisa, wan? Barang umay ni nanang ko taimbaga namot nga umay. Ti panangalukoy kadakwada kat makatulong. Tapno maaramid dati pagrebengan da iti Apo. Ma'am, adda ka di maitulong ti panangikarkararag kadagiti saan a makimismisa? Ti panangikararag kadagiti pada a tao, kat dakkel ti maitulong na. No lakat napasnag ka nga agkararag, denggan na ka ti Apo. Agkarkararag ka kadimat, boy? Kanayon ma'am.
ikikarkararagak dagiti saan ang makimismisa. Kan dagiti masadot nga agkararag. Good. Kasta tinasayaat nga ubing. Anya nga'y anak ko, intayon. Ngunanang, nakarubuat mat ka din ni tatang. Jackman, amo ka ni tatang mo. Kasla saan samot nga umay. Ha? Ape asan ako na, kat nakasukatak matan. Intayo na. Nagmayatan, no kompleto tayo amapan makimisa. Wen anak ko. Tapno dumngag kami mat iti sasao ti Diyos. Uray siyak mata. Taagorno nga kumat iti kinabaknang ko ijay langit. Ala, intayo nga roden, nanang, tatang. Tapno saan tayo amala daw? Nagmayat mat gayam tagdengag iti sermon ti pade. Ide, saan ko nga paspas nagtagdengag. Iso akasla saan anaganas ti dungag. Itaaklaan nga may manen nakimisa. Kat naglagan ti riknak. Tanaawatak launa iti mensahe. Uray siyak nga rod. Nugayam napas nagkaamakimisa. Kat mariknam ti pudno aragsak. Iso nga intay tumanin makimisa. Nagmayatan, no kanayon tayo amapan makimisa. Wen, anak ko, makimisa tayong tumanen. Kas pagrebangan tayo aparaswa ti Diyos. Di tay liwayan ti makipagdaydayaw iti Dios, taday ti tigapunan no apay anaparswa tayo. Kanti pa nakipagdaydayaw tayo, wanno kanayon a panagdengeg tayo iti sasauna, kat agbalin aghiya iti panagdalyasat tayo, ito'y abiyag. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot katakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagdarabay na inbag nga oras kada kayo amin.